õpime keelt Filipiini. Tunni teema, köögitoimingud. Ihanda. Ette valmistada. Magluto. Süüa tegema. Hiwain. Lõikama. Tadtarin. Hakkima. Hiwain ng manipis. Viilutama. Balatan. Koorima. Hugasan. Pesema. Banlawan. Loputama. Patuyuin. Kuivatama. Pakuluan. Keetma. Iprito. Praadima. Iherno. Küpsetama. Ihawin. Grillima. Pasinin. Aurutama. Haluin. Segama. Paghaluin. Kokku segama. Ibuhos. Valama. Idagdag. Lisama. Painitin. Soojendama. Palamigin. Jahutama. Ihain. Serveerima. Tikman. Maitsma. Timplahan. Maitsestama. Patuluin. Nõrutama. Takpan. Katma. Ihanda. Ibuhos. Timplahan. Kas soovite neid sõnu igaveseks meelde jätta? Minge aadressile flashcards.com ja harjutage seda ning tuhandeid teisi pakke täiesti tasuta. Link on kirjelduses.